Molok Padre João Felgueiras hakotu iis, nia husu perdaun ba povu Timor-Leste. Sasin Rosalina Conceição Dias da Costa, ne'ebé durante ne'e hamutuk no tau matan ba Padre João Felgueiras, misionáriu Companhia de Jesus, ka Jezuíta, to'o hakotu iis iha loron 3 fulan Jullu ne'e, fó sasin katak, molok Padre João Felgueiras hakotu iis iha loron Tersa ne'e, nia tatoli ona liafuan ikus ne'ebé husu Sasin Rosalina atu reprezenta nia fatin husu perdaun ba Vatikanu, ba Portugal, no husu perdaun ba povu Timor-Leste. Tersa-feira nia dehan saida ba ha'u, Rosalina, molok ha'u, ha'u hatene katak ha'u atu mate semana ida-ne'e. Maibé ha'u mate karik, ó lori ha'u-nia fatin husu perdaun. Ha'u dehan husu perdaun ba sé, padre? Ba Maromak, nia dehan ba Maromak lalika, tanba ne'e ha'u husu rasik. Maibé ha'u husu ó atu husu perdaun ba Vatikanu, husu perdaun ba Portugal, husu perdaun ba Timor, husu perdaun ba Padre Jerál, Companhia de Jesus, husu perdaun ba Companhia de Jesus Portugal nian, Companhia de Jesus Timor nian, husu perdaun ba Amu Bispu na'in-tolu Timor nian, husu deskulpa ba, perdaun ba povu Timor, ba povu Portugés. Dehan porquê? Tanba sá padre husu perdaun? Ah, padre, ita ema, ba perdaun ita husu ba Maromak de'it, ita ema ne'e husu deskulpa ba Maromak. Não, Rosalina, ó la sente saida mak ha'u sente. Entaun, ha'u dehan husu, entaun padre dehan mai ha'u, tanba saida mak padre hakarak husu perdaun? Tanba karik ha'u seidauk halo buat barak ne'ebé ha'u devia halo ba povu Timor. Não, padre, padre halo buat barak tebetebes, barak liu ke ami mak presiza, husu padre buat di'ak barak fó ba ami, ami tama lalehan, lae. Ha'u karik ha'u sente hanesan ha'u ladún halo buat barak, tanba se ha'u buat ne'ebé ha'u sente loos karik, entaun ha'u bá lalehan, São Pedro, Maromak la husu, São Pedro la kore matan ha'u tama bá lalehan. Ha'u dehan padre, se padre la tama bá lalehan, entaun ami hotu labele tama bá lalehan, lae, Rosalina. Maibé ó promete ba ha'u, husu perdaun. Liuliu ba povu Timor, tanba povu Timor iha ha'u-nia fuan. Ha'u hadomi povu Timor. I ha'u husu imi, hadomi malu, i hadomi Jesus, atu imi bá lalehan. Ne'e mak nia última konversa ho ami. Sasin Rosalina mós haktuir katak, durante iha konversa sira ho Padre João Felgueiras, sempre hateten povu Timor iha nia fuan, no nia mai tanba Timor, nune'e nia husu povu Timor-Leste tenke hadomi malu no moris iha pás. Tanba ne'e mak nia sempre dehan bolu Señór Ramos Horta sempre bá vizita nia, sempre, se Prezidente Ramos Horta, kuaze ita bá dehan katak semana, semana bá vizita, uluk Señór Taurus bá vizita, husu, nia husu. Dala ida mós Señór Mari Alkatiri bá vizita, Señór Avó Nana mós bá vizita, nia husu mai ida-ne'e de'it. Dame malu, hadomi malu, ikus liu nia liafuan ne'e paz e amor. Dame ho domin. Nia sempre dehan liafuan ida-ne'e hanesan, eu vim pelo povo timorense, ha'u mai tanba povu Timor. Ba Padre João ne'e, ema ida ne'ebé ha'u, desde ke ha'u koñese Amu João, desde ke ha'u servisu Amu João, ha'u nunka rona husi nia ibun liafuan ha'u la gosta ema. Ba nia, ba Amu João ne'e, ema hotu-hotu ne'e di'ak de'it. Ema ne'ebé mak ita, ha'u hatene katak ema ne'e ladún di'ak, halo buat ruma ladún di'ak, às vezes kritika, ida-ne'e. Nia nunka dehan katak nia la gosta ema. I nia, iha nia fuan ne'e Timor. Nia dehan hanesan Rosalina, hatene letra T, Timor, hakerek ho T ne'e saida? Krús. Timor krús, krús Maromak Jesus nian. I krús ne'e signifika domin. Entaun povu Timor ne'e iha domin. Tanba ne'e, ha'u bolu misionáriu sira hotu-hotu, ha'u bolu ha'u-nia maluk portugés sira mai Timor. La'ós tanba ha'u iha ne'e ema gosta ha'u, lae, tanba povu Timor ne'e di'ak, povu Timor ne'e laran di'ak. I nia husik mensajen ida ba inan-aman sira. Inan-aman sira atu hadomi oan sira ki'ikoan tanba, desde ki'ikoan mak ita kuda buat di'ak ba oan sira atu to'o boot. Tanba ne'e mak nia soñu, nia mehi ida be hakarak loke, hakarak husik hela buat di'ak ida ba Timor mak ne'e Eskola Amigos de Jesus. Padre João de Vasconcelos Batista Felgueiras hakotu nia jornada moris iha loron 3 fulan Jullu tinan 2026. Tuir ajenda, Padre João de Vasconcelos Batista Felgueiras sei haloot iha loron 7 fulan Jullu ne'e hafoin misa requiem iha Igreja Katedrál Dili. Santina de Jesus, Adriano Verdial, GMN.